mone dóilde, UCR or power ki? UCR or ana ki? Asól power óilde community. Kiyá? UCR hóde ibá uggwá en organization zibá down to up leadership loi mumikká zaibo. Fight goijjum hóde yián honótte ekkán zulum no. Kiyólla yián ekkán añár óide zibonor ki birthright. Gulamiyotor ehsas dilor mazé aá foribó. Zetidin foijjonto gulamiyotor his no óibo maincóttu, etidin foijjonto azadir mehénnot gorón bekar. Assalamu alaikum. Aziya onora beggúnore Team Production or podcast number 2 mazé estakbal gorá zar. Aziya añárar fúañti hotá hoibolla zibá manúic tákibo, íba óilde kemfor elected leadership body r zibá acting president Moloi Sodullah sáb asé. Íba toi añára aziya hotá hoiyum de óilde UCR, Bangladecor policy, Rohingyar issue re Bangladecor policy hondilla, bade Bangladecor leadership, bade UCR e, UCR or leadership, bade zaiyóre Bangladecor governance, yiánor hotá hoiyum. Tóile añára beggúne onorare añárar chief guest or hañsé loi zai goi. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullah. Foila cúruttún añárare onor introduction gán diban ar onor leadership or babote kessú añárare hoiyo. Cúkuriya, aziya illa ekkán mouka diyé de yíanolla bóliyore. Toi añár nam óilde Sohidullah, añí óilam de Busidongor. Uore saide ziyán Mijong Gongse hoi fara asé yíanor. Toi 2017 mazé mozlum maa boinaindor fúañti ódode kemor mazé aigiyói goi. Toi aiyóre ehón Bangladecor kem 15 Jamtuli hóde yíanor mazé táki. As a elected representative body, zibá United Council of Rohingya asé, íbar acting president hísafe asé. Ji, cúkuriya, onor forisoy diyó de yíanolla. Te onor hon experience gane onor Rohingyar mamala yíanot haz goríbolla, ham goríbolla hoiyóre onore beca beci ki de, onor dil tuwajju za fán gorí? Zettór mazé añí high school or mazé fonná forir, e time or mazé yó añára Rohingya koum ókkolore dhoilla bodhoilla zulum ókkol goijjíl. Toi bout dhoilla challenges ókkol face goijjílam. Yar fore zaiyóre high school or mazé fori, fonná fori azuri baade zettór mazé Fotiyar mazé doura foittó aiccí, e time or mazé dekílam de añárar decór hálot loi e decór hálot loi hubí difference. Añára ese uggwá ethnic minority, Bormar mazé hoilla goríyore añára zibon zabon gorír, ar eriyar maincé hoilla gorí gorér. Ciciyanore saiyóre baade beci ocánti laiggé. Añára hoilla zagar mazé así, hon hálotor mazé así, hóde ciciyanore beci ocánti goríyore kintu doura foriyóre giyói goi. Yar baade zaiyóre añárar decór mazé hono government school or mazé Rohingya fonná fora no faittó, añára private school kúliyóre fonná ókkol forair, high school or boarding ókkol kúli Pondok Prang hóde yíanor mazé. Fonná foraidde en somor mazé aiyóre 2017 zettór mazé 25 August óiye, íbar mazé zibá operation goijjé, íbar mazé hoilla hoilla goijjé hóde cicin nize sugé kessú zinis dekkí, face goijjí. Yar fore zaiyóre mozlum maa boinaindor hálotore dekkí, tarár fúañti ódode Bangladecor kemfor mazé aigiyói goi. Aiyóre báfilam de ham iín goróiya manúic bicí asé, olekin ham iín loiyóre nizoró nize faida hásil goríbolla goré de endilla mikká bicí falla yián dilor mazé aiccé. Toi nizoró nize báfilam de no, koum ibálla bóli zudi se kessú gorí faridde óite gile Allaye óite fare yián loi usila kessú añáráre nejat dibo. Yar fore zaiyóre aró báfilam de beggúne gorédde eçe mazé zudi se añára zudi kessú bol di faridde óite gile añárálla kessú Rohingyalla bóli ham óit fare. Yián ekkán dilor mazé aníyore 2017 September or mazé zibá Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights Organization asé, íbar Mastor Muhibullah sáfor leadership or under e íba form goillám, 51 zon EC member loi. Toi Mastor Muhibullah sáfor leadership or under e íbar mazé añí general secretary hísafe accílam. Íba tákiyóre íbar mazé join óilam de kiyólla, Rohingya mozlumor kessú hédmot gorí faijjum né, zulum goijjé de inor hono duniyar muúntu expose gorí faijjum né, ciciyanore samne rakí. Yíanore target gorí zai baade 2017 mazé ziín añára Rohingya maa boinaindore nizor zominottún bair gorí diye, zulum goijjé, ciciyanor data ókkol añára collect goijjí. Gorí baade ehón ICC, ICJ foijjonto cicin beggún foóñiccé. Mastor Muhibullah sáfor kessú meherbani asé, íbar leadership or zoriya añára cicin gorí faijjí. Yar fore zai zettór mazé íba cáhadot ói giyé goi, añárattún platform íba loi za bicí muckil óil. Baade yó nizoró nize give up no gorí. Ekkán no gorí, ói no óiyo de iri, ciciyan loi success gorí no fari de iri, mogor arekkán zudi añára next forward gorí dóti gile acá gorí Allaye modot dibo. Yíanore samne rakí areggwá platform añára goijjí, zibár nam óilde Rohingya Forcibly Displaced Myanmar National Representative Committee hoiyóre goijjílam. Toi ibá loiyóre añára kessú forward goijjí. 2024, 23 mazé zibá añárar uore second wave of genocide goijjé, ibár kul data re añára collect goijjí, ibár through loiyóre ibár mazé as a board member hísafe añára responsibility adai goijjílam. Yar fore zaite zaite dekídde añárar Rohingyar leadership ziyán asé, yíanore zon zone dhoilla bodhoilla negative actor ókkole divide gorí loi zargói de yián dahá zar. Yíanor zoriya añárar Rohingya báiyainde kessú mehénnot gorí, añára ze decót así, e decór hókumotore ar súrare motivate goríyore añára uggúa elected representative body hona banai faijjum. En hoi CC yíanore tará suggest goijjé, yíanore dhoilla bodhoilla tará verify gorí baade CC yíanore approve goijjé, goríyore no zon, as a convener, convening committee hísafe nouwa member loi uggúa committee goijjé, ibá loiyóre uggúa elected representative body kemor mazé goijjé. Te gorí aiyónor fore community ye saiyé, yar agor activity r uore tará nozor lagai, taráttun community ye biccác goijjé. Biccácor uore acá goríyore añárare ehón zibá elected representative boinné, ibár mazé vote diyóre diyé. Ibár mazé ehón acting president hísafe así. Te acá goijjum Rohingya koum zodi sáñte táke de óigile, CC yían loiyóre muúmikká kessú goríbolla kucíc goijjum. Mogor ekkán jinis óilde clear fottí maincóttun buzá foribó de Allah taala insánore diyé de óilde mehénnot. Fáisala insánor átor mazé no de. Ziyán decision asé, decision yían aibó de Allar torfóttun. Mogor insánottun honesty, transparency, sodakotir sáñte ki gorá foribó? Mehénnot gorá foribó. Yíanore sámne rakíyore ehón foijjonto así. Ji, cúkuriya, beca beci cúndor. Ji, toi onorar eçe to oinno political platform asé, asé niki ARNA asé, ARNC asé. Toi endilla political platform yatoba civil society platform FDMN asé. Toi endilla platform tákonor baade yó onora UCR uggúare notun gorí banon gán kiyólla zoruri buli buijjó? Ar kiyólla yíanore hókumotore propose goijjó? Foila cúrur mazé buzá foribó de ekkán jinis óilde añárar Rohingyattun zorurot óilde collective leadership. Te añárattun bout dhoilla bodhoilla organization ókkol asé. Alhamdulillah, beggúne ham gorér zar zar bote tete. Lekin collectively añára Rohingya issue loi buli zedún ham gorá fore, edún añárattun ham no ónor zoriya añára fissá táki giyí. Toi zar zar bote tete ham gorér mani hámaka yían loi success óibo ena no, hámaka no óibo ena no. Ekkán step zettót mazé success no gorí añára arekkán next step lon zoruri, yíanottun give up no gorón sa. Toi etolla buliyóre añára collective leadership óibolla buliyóre e platform ibáre gorá giyé, yíanor mazé bout maincé modot goijjé, ítarare beca beci cúkuriya. Toi ibá loiyóre oinno gunor mazé no zai, ibát kiyólla agiyé hoilé, ibát agiyé de no, ibár mazé community ainné de. Ekkán nize baze a, arekkán óilde ana. Ibá óilde community ye zettót mazé ainné, community ye ziyán ekkán acá goríyore aní diyé, yíanore muúmikká solai loi zon, yían nizor responsibility, kucíc gorón na. Toi oinno organization ókkol ziín asé, ítara ek ek zone ek ek cis loiyóre ham goré, yíanore tará goríbo continuously. Toi ehón Bangladesh ziyán asé, yíanor mazé óilde Rohingyar majority. Toi zodi se honó ekkán main body decision making or mazé gola fore, hámaka majority ttu ówa fore. Yían óilde kanun, yían óilde niyom duniyar. Etolla buli ibá zettót mazé majority asé de zagar mazé óiye, ar majority maincé elect goríyore mutual understanding zettót mazé aní diyé, ibár mazé tákon nan etolla zoruri óiye. En mani yían no de, oinno organization beggún bekar ói giyói, ítara honó ham no gorér en no. Zar ham te goríbo, mogor beggún añárattun coordination or under e collective leadership loi gorí za foribó. Hódde CC yíanore sámne rakíyore añára platform ibá loiyóre muúmikká zaibálla buli acá gorí así. Cúkuriya, beci cúndor juab diyon. Ze tará video ibá sar, ze tará no zane, ítarare UCR hóde, UCR hóde ibá ki? Asóle UCR hóde ki? Baade yían community lla kiyólla matter goré? Yíanore ki nise? UCR hóde ibá óilde uggúa United Council of Rohingya, ibá óilde uggúa Rohingyar history r mazé. Rohingyare Rohingya basi diyóre hodún manúic banaiyé hódde yían first. Añára zeéñtte decót accílam, yían yó añárar maincóre añára suggest gorí, elect gorí, mutual understanding loi manúic tuli di no fari. Even yó Bangladesh oinno ekkán ar zonor decór mazé aái baade yó, eilla ekkán añára opportunity faiyí de yían añáralla buli óre good luck buli hoó zaibo. Te ehón ibá zettót mazé uggúa collective leadership or under e, individual leadership no de etolla. Ibá zettót mutual understanding ar election or under e aiccé, ibá óilde uggúa beci unique ar important jinis. Yían añárattun buzá foribó. Kiyólla en hoilé zibá niki platform óiye, e platform ibár mazé ebabe ham gorá zaibo, Rohingyar mazé ze ze line or ham gorí expert asé, fottí zonottú opportunity fai fara foribó. Honik maincé leadership don mani beggún nize control goron no. Ze ze ham gorér, e hamor opportunity don, yían óilde leadership or mani. Te UCR boinné mani UCR e yían no goríbo de, fottí zonoré UCR banai félaibo en no. Ze ze ham gorér e hamot tákibo, lekin coordination under e táka foribó. Yían óilde UCR e modot goríbo. Fúañti fúañti arekkán jinis, UCR ibá uggúa eilla platform, zibár mazé 21 foijjonto sub committee asé. Ze 21 sub committee re zodi añára cover gorí saidde óite gile, communityr honó ham baki no táke. Toi yiánoré éilla goríyoré uggúa beci systematically uggúa platform ehón initiative stateor mazé asé. Olekin cicibáre muúmikká loizaibálla ziín UCR or ehón responsible asé, bana itará zimma no. Yián óilde zimma responsibility hár, ibá uggúa hodún maincé mehénnot gorí ekkán platform banai diyé ói aiccé, yiánoré muúmikká loizonor responsibility óilde communityr fottí ek individualor. Zudi ze fottí ek individual zudi cicibár mazé cooperate goillé, honó zudi gollot ódde gile yiánoré thík goillé, bála suggestion táile zudi dite de óite gile, acá gorír yián loi ekkán communitylla bála ki óibo, initiative ói aibo, kessú agor gún loiré unique bonibo. Arekkán uniqueness asé. Añára Rohingyattún zedún organization guzoijjé, beggún óilde individual leadership. Ehón UCR zibá asé, ibá individual leadership no, ibá óilde collective leadership. Zar Rohingyattú zorurot. Etolla UCR or mazé fañssúa president, zibáye ekzone 6 mac dóri responsibility loibo. Yar baade 6 mac, 6 mac gorí baade zibá first táke, currently añí, añáttun ahérottú zainor sóngottún areggúa 6 mac óibo. En mani 3 bosóror time loiyóre cicibáre form gorá giyé. Te ibá zettór mazé individual leadership no, ibár mazé honókkan misuse goríbar opportunity honíkkan no faibó buli añí acá gorír. Yiánor mazé yó responsibility lowa foribó communityttún. 24 gónta monitoring gorá foribó, suggest gorá foribó, fúañti cooperate gorí muúmikká za foribó. Ei cicínor uniquenessore zudi añára saidde óite gile, añárar communityttú lagedde ziníc yián community fúañti táile UCR ottú faibó buli yián ekkán añára acá gorí. Baki Allar uore tawakkul, Allah zudi hukum goredde óite gile, Allar faisala yián aiyedde óite gile, incállah óibo buli acá gorí. Ji, cúkuriya, beci beci cúndor juab diyé de. Maincé, beci maincé UCR boniyar fore sual gore de óilde, UCR or power ki, UCR or ana ki, baade ibár symbolic adversary yátoba political. Ibá ki cúde mani political haz goríbo de náki advice dibo de oinno zeén organization ókkol asé, political organization asé, ítarare ki advice dibo de náki civil society asé de ítarare haz goittó dahái dibo de, yátoba direct initiative ókkolore implement goríbo de. UCR or asól ana ki? UCR or asól power óilde community. Kiyá? UCR hoóde ibá uggúa eén organization zibá down to up leadership loi muúmikká zaibo. Up to down noó. Yián óilde difference. UCR hoóde ibár power óilde 1.3 million, 1.4 million ziín Bangladecór kemor mazé manúic asé, iín óilde power. UCR hoóde ibáye ham goitté fottíkkán initiative communityr basic levelottú opinion ókkol collect gorí, engorí óre muúmikká zaibo. Te noóile UCR or power ki? Noóile UCR or power óilde 1.5 million, 1.4 million manúic. Ítarar need ziyán asé, yián loi muúmikká zaibo. Etolla power óibo de yó yián, decision óibo de yó communityr interest loiyóre. Community ziyán saibo yián óibo, community ye ziyán suggest goríbo yián óibo. Rohingyar interest or baire UCR hoóde ibáye honó activity no goríbo. Zeddúr foijjonto zaibálla cesta goríbo, down to up leadership loi zaibálla buliyóre UCR e cesta goríbo. Ji, cúkuriya, beci beci cúndor arekkán juab diyó de yiánolla. Arekkán sual óilde, Rohingyar honókkan decision, Rohingyar honókkan, Rohingyar issue r honókkan decision making or mazé UCR boinné óite UCR e kibábe decision making or mazé influence gore, na bole, zate añára first hand así, añára first hand experience gorir situation yiánoré, yiánolla hoiyóre UCR o ére bútottu boni aiccé. Yiánolla zaiyóre UCR e kibábe Bangladecór government ore, international community re decision making or mazé modot gore, influence gore? Foila cúrur mazé buzá foribó de óilde, añára óilam de, as a forcibly displaced member national, añára yián añárar dec no. No de etolla buliyóre, añárattún hoddúr muúmikká za foribó, císan añárattú age buzá foribó. Añára zudi, añára hoddúrot así, añára hon levelor manúic, añára ki demand gorí faijjum, císan zudi añára añárare añára no buzí de óite gile arekzone añárare buzái no faribó. Yián beci important ziníc. Etolla añárar Rohingyar issue lla buli ziín decision making óibo, yían mazé ki goríbo, ki no goríbo hoódde císan éçe zaibar age beci important ekkán ziníc asé, kiyán hoilé, añára ziyót así, ítarar policy wá hondilla. Ítara Rohingyar issue lla buli national policy hoilla banaiyé, císan age añárattú zana foribó. Zudi se national policy añára así de ítarattú nai de óite gile, añára Rohingyaye ze ziyót táibo tók, zengori ham goríbo gorók, ham ín pending rok gora muckil óibo. Te ehón añára así de zaga yíanor mazé, Asura ibáye Rohingyalla buliyóre national policy hoilla gorí goijjé, ar náki gorér, náki goríbo, císan aijjó too early to say. Etolla añárattú ekká gorí wait gora foribó. Kiyólla yián hoilé national policy zebábe ítara banaibó, ebábe añárattú forward gora foribó. Zeéñtte banaibó, eéñtte forward gora foribó. Aijjó foijjonto national policy ba no óiyo, Etolla decision making or mazé Rohingya keéngorí influence goríbo hoódde sis yián hoibar age, añára beggúnottún age kucíc gorá foribó de Rohingyattún ze ziyót asé yót, uggúa Rohingyar issue llai buli national policy boni aibálla, national strategy boni aibálla. Toi baade Rohingya forward goille ham yián success óibo. Ar no ódde gile ham yián Rohingyattú zeddúr hók lage, eddúr loiyóre muúmikká forward gorá easy no óibo. Etolla añárar influence ziyán yián táibo yián har uore depend gore, national policy Rohingyar issue llai íbar uore depend gore. Hoito sódde, zibá government asé, existing government yá otóba previous government, zibá tákibo, ta íbar uore Rohingyar issue yiánor policy. Zodi se Rohingyar policy lla ehón hotá hoór dóile interim government or uore, interim government e zebabe policy loi za, ebabe. Te yiánor mani ono hoito sódde ki ítara governance mani onora UCR asón, UCR ttún en hono ana nai, dóro, añárar community r mazé climate loiyóre affected ók, dóron, camp 24, 25 or ikká faní uçer, bade zaiyóre ziyán Unsifarang camp asé, yiánor mazé faní hom. Toi fanílla yiánor mazé zaiyóre yián ekkán ódode añárar community r issue bade zaiyóre ódode camp or level or issue. Issue yiánolla zaiyóre onottún water tank gorí don, fanílla tanki, fanír tanki ókkolore loi don, faníre support loi don, hoódde yián onorar first representative hísabe yián onor zimma. Kintu ono zodi se hoón yián Bangladecor government or uore ki, Bangladecor government e jinis yián ore national policy zeilla gore, endilla, endilla ódde óile añára to mani en de victim, tarfore añára victim táki zai, kintu onorattún jinis yiánor mazé UCR e hono policy yiánolla zaiyóre UCR e hono ki gorí no farer, influence gorí no farer, policy ba making goitto zai UCR e hono ki gorí no farer, decision making olla hono influence gorí no farer. Endilla no ze? Hotá buzá foribó de óilde ere dui dhoilla issue asé. Ji. Ekkán óilde political issue, ar ekkán óilde humanitarian issue. Ji. Rohingyar mosala ziyán asé, yiánore zodi ze hono maincé, hono relevant actor e humanitarian issue hísabe dekíyore zodi solve goitto saile mamala yiánor solution no óibo. Ji. Yiánore politically, geopolitically issue hísabe deká foribó. Ji. Te dekíte añárar ziyán Rohingya fura issue r mosalar decision asé, ze solution asé, yiánor torof zodi añárattú zaito saá de gile, as a political issue, añárattú national policy age lagibo. National policy lagibo de íba kiyólla? Rohingyar mamala solution politically aibólla. Ji. Ziín humanitarian issue ókkol asé, iín goríbar responsibility UCR ottu asé, as a representative body. Hondilla? En mani, hono ziyán ehón mesal diyon, ekkán fanir babote mosala, ekkán dhaktarhánar babote mosala. Endilla zodi humanitarian issue loiyóre zodi mosala ói aiyé de gile, as a representative body, UCR e ei issue yiánore loiyóre, issue yián zar loiyóre concern actor ókkol asé, ítarar loi cooperate gorí, issue yiánore gorí dibolla, UCR ottún goríbor, modot goríbor, mosala yiánore hól goríbor capacity yián asé. Kiyá? As a community representative. Agor en mani ziín irrelevant actor ókkol asé, ítarar loi cooperate gorí goríbo de. Ítarare modot goríbo de, fúañti fúañti, ítarare modot goríbor fúañti fúañti, community ttu ki faa foribó? Faida faa foribó. En mani hétolla yián beci clearly buzá foribó de. Humanitarian issue r mazé relevant actor ókkol loi cooperate gorí, ham yiánore bála óibolla buli UCR e goríbar capacity asé, UCR e e kisime step ín loro loibo yó. Ziyán niki fura community r issue re solve goríbolla, decision aibálla issue lagibo, as a politically, yiánolla buli ore kiyór age zorurot? National policy tor zorurot. Yiánore añárattún clear gorí, difference gorí buzí fara foribó. Ji, cúkuriya, beci cúndor óiye. Toi ehón hoito sónde, humanitarian context ot zaiyóre, Rohingya zodi hono issue loiyóre policy making ot za forot dóile, yiánor mazé UCR e decision making or mazé influence gorí faribo. Ji, cúkuriya. Toi ehón añárar next question óilde, uggúa one UCR or president hísabe onor limit ki, ar bade one ziyán UCR or president asé, president or role hísabe, presidency hísabe onor limit hoddúr, mani one dóron, direct government ore, onorar executive ottu hotá loiyóre, onor policy making olla ekkán proposal. Ella direct ki di fariba, naki yián olla zaiyóre onolla hono restriction asé, yiánor limit asé, mani onor boundaries óilde eddur camp or context yián loiyóre ibálla advocacy gora foribo. Toi ella kissú ki onolla direct ki asé, mani limit asé ki na, naki one beyond boundaries zaiyóre koumolla hoiyóre koumolla hás. Clear buzá foribó de jinis kiyán hoilé, ehón foijjonto añára ki goríyum, ki no goijjum, ki gorí faribó, no faribó, iín depend gore, foila cúrur mazé buzá foribó de national policy r uore. National policy ba hondilla, upcoming government e hondilla gorí goríbo. Yián beci Rohingyattún yián kiyal goron beci important, beci dorhar. Fúañti fúañti arekkán jinis óilde Rohingyar ze hono legal need asé, need yiánolla buli UCR e relevant actor ókkol loiyóre communicate gorí, CC yíanor mazé Rohingyar concern ore zahér gorón, yían UCR ottún as a representative body, yían power yían asé. Kiyólla? Representative community ttu roi de tálla, down to up leadership de tálla. Yíanor mazé zai community need mutabek zai relevant actor loi cooperate gorí, taráre bol di, tarár loi mocuwara gorí muúmikká zaibar capacity asé. Cúkuriya. Onorattún, onora bout mani, onor kissú zagat zaiyóre, onor zate aziya kemfot 2017 óite koumolla ham gorí aiyór. Yíanot zaiyóre onottún bout manúic sinno asé, bout maincóre support gora forer. Zeén niki onorar UCR or institutional responsibility r baire óit fare. Toi yíanolla zaiyóre one hono community r acár ore onottún institutional, zibá ki asé, onorar UCR or institutional balance asé, íbare maintain gora fore naki one koumolla hoiyóre maintain no goríyore koumor needs ore onorar responsibility buzíyore onora yíanolla ham gorí faro? Clear ekkán hotá buzá foribó de kiyén hoilé, community r interest ar community r need, e duniyanore honotté compromise gora no zaibo. Añárattún ese nengeri logar mazé zaiyóre zudi añára side dóiti gile, hono maincé ziyán need asé, need yíanore honikka change gorí no fare. Zudi se need ore change goijjé dóiti gile, muúmikká forward gorí no fare. Toi, lekin interest ziyán asé, yíanore time e time e change gora za. Mogor need ore ki gora no za? Change gora no za. Rohingya koumor ziyán need asé, yíanore honotté compromise gora no zaibo. Interest time or uore zai, need yían faibolla buli niz interest ore ki gora foribo? Change gora foribo, position ore honotté lara no zaibo. Rohingya koumor position ki? Rohingya koumottú ki lager? Rohingya koume zulum hodún háiye? Iín nothing secret. Beggúne zane. Etolla CC inor mazé honikka compromise gora no zaibo. Fúañti fúañti arekkán ciz buzá foribó de kiyén hoilé, Rohingyar need or uore muúmikká zaibolla everyone have responsibility to cooperate with the UCR. Ji, cúkuriya. One ehón asé de government or policy re Rohingyar refugee lla hondilla bafe buzo, hondilla hísafe buzon? Ekkán ciz óilde añárattún buzá foribó de ki, añárare ze 2017 or mazé first wave of genocide, zibá Rohingya face goijjé, ibár mazé añárare zudi Bangladecór hókumote border ibá kúli no dito, añára beggún nafot doijjat moritam. Ítara ziyán añárare ehsani goijjé, ziyán añárare ekkán humanity show goijjé, CC yíanore Rohingya koume history ttún honotté no foraibo. No foron nano zoruri. Kiyá? Ze hono maincé ar zonor ehsanire zudi forai félai dite gele manúic íba forward gorí no fare. Te añára etodin foijjonto dekkí, añárare se uggúa añára genocide victim hísabe añárare bála nozore saiyé, bála nozore añárare raikké, ehóno así. Olekin ítara añárare rakón, bála nozore soón, yián solution no. Ítara añára bála nozore saibo, bála nozore eçé hábaibo, eçé rakíbo, yián honotté solution óit no fare. Solution olla buli añárattún ziyán zorurot, CC yián acá gorír upcoming government zibá asé, muntun ibáye añáralla kissú ekkán step loibo hoódde CC yián añára beci acá gorír. Fúañti fúañti ekkán ciz beci yián añárattú kiyal gorón zoruri de. E decór mazé ze aibá aiyók goi, ze zaibo zouk goi, yián añárar bútoror mosola no. Ze aibá aiyók goi, yián añárar mosola no. Mogor ze aibá aiyók, ekkán peaceful condition loi deccán tái faron, yián añára sai. Kiyá? Itarar itara zudi cánti bafe dec yián zudi peaceful environment create no dóti gile, añára to e decór manúic no. Añárar ikká nozor hone lagaibo? Añárar mamalar interest hone goribo? Etolla añára sob somoi hotáganore Allattú yó dua magi, añára yó yián sai de cántipunno bafe peaceful condition loiyóre e decór hókumotor election ói zouk goi, uggúa bála government aiyók, ze government e Rohingyalla uggúa strong policy gorí añárar mosolagan lagedde dur gorí hól goribo buli añára yián. Policy gan, hon policy gap, mani hon policy gan baki táki giyói buli ore buzo, ziyánore education ot, yatoba lorasorat, yatoba zaire koumor maiyafuaindor, morotfuaindor, mani dignity r ba iín or mazé zaire hon policy gan gap táki giyói buli buzor, ze jinis ganore abar táka foitto. MOU zibá goijjé ibár mazé manúic iínore bóle verify goríbo de Bormar hókumote. Zetará manúic iínore decóttun lorai diyé, loi zaibálla no sar, ítara zudi verify goille manúic iín far buli hoibo né? Honodin hoó no zaibo, CC yián acceptable no. Yar agor zibá 1991, 92 mazé MOU goijjé, ibár mazé verification goríbo de hone? UNHCR e. Ar uggúa third person. Ehón verification goríbo de hone? Bormar hókumote. Te enot dóti gile ibá Rohingyar interest or baire óiye. Zetará loi zaito no sar, ítara verify goille manúic iín uggúa tó no faibo. Zendilla niki last example ói giyói ekkán. Dusra nombor, MOU ibár mazé arekkán jinis asé de kiyán hoilé, hóde repatriation to motherland or nearest of it. MOU mazé asé de. Noile motherland ziyán original homeland asé, yiánor mazé dibo, yatoba zaga arekkán zagar mazé dibo. En mani original land ziyán asé, yiánot honodin no dibo, Arekkán nearest of it hoór mazé ekkán ítara as a modern village banaiyóre Rohingyare rakíbo. Iín óilde scope ókkol ítarare opportunity diyé dé MOU ye. Ekkán jinis yián. Arekkán jinis, hóde zaibar somot hóde beggúnottún eddine hóde manúic loi zaibo dé 150 dóre. Eddine zodi 150 dóre manúic loi za, manúic asé dé eçé añára 13 lak. Ho bosór laibo? Ar eto bosór loi zaite loi zaite manúic aró hodún óibo? Yiánore zodi añára analyze gorí saidde óti gile, repatriation, return to original homeland, yián honodin success no goríbo. Arekkán jinis, añárattú entú zaibar somot bóle ki lowa foribó? MOU mazé leikké dé, pathway of the citizenship. Pathway of the citizenship mani óilde, yiánore zodi añára mani goittó saidde óti gile, zaibar somot añárattú NVC lowa foribó en hoódde. Te NVC hoódde yián óilde National Verification Card, ziyánore foreigner ókkole dóre. Añára to Bormar foreigner no, añára to original citizen, te añárattú kiyólla NVC lowa foribó? Te NVC lowa foribó hoódde en ekkán option ó hoçé asé, MOU mazé asé. Ze cis yiáne Rohingyare clearly foreigner banai félaibo. Te etolla e kisimma cis inore zodi añára hoóidde óti gile, Rohingyar relevant actor ókkolor opinion concern no tákonor zoriya cis in ói aiccé, etolla Bormaye yó 2018 or MOU mutabek añára repatriation goijjé mane hoi hoi boi táke. Kiyá? E mutabek óile repatriation gorí faredde nái. Te aró bout kessú saile asé, te acá goijjí muúmikká cis in improve gorá zaibo buli. Zin eçé koumor zibon ókkolor mazé asór gorér. E inor policy, Rohingyar policy ókkol inore shape goittó zaiyóre Rohingya leader ókkolor voice hondilla hás gorér? Mani Rohingya leader ókkol zin asé, Rohingya activist honi otóba endilla honó uggwá policy making or mazé zaiyóre hás gorédde manúcor abase hoddúr koumoré asór gorér, bade zaiyóre no matonor zoriya hoddúr asór gorér, bade matonor zoriya hoddúr asór gorér, bade zaiyóre matonor zoriya hoddúr laf gorér. Cis óilde buzá foribó de ki, Rohingyar murubbi ókkol asé, activist ókkol asé, leader ókkol asé, ze ziyót asé yór mazé beggúne ham gorér, macállah. Honikká hamoré zodi honikká deny gorér de óti gile cis yián acceptable no. Lekin añára to ham gorír, ham gorónor zoriya faida ki óiye, ar Rohingyar mamalar solution olla uwá foittó hoddúr, yián óilde jinis. Ehón Rohingyar activist leader ókkole ham gorónor zoriya Rohingyar issue yián internationally ekkán issue boni giyói. ICC, ICJ mazé case boni giyói, Argentina case boni giyói. Te iín óilde positively dahá zadde jinis. Olekin cis yiánor zoriya ziyán internationally ehón focus óiye, ekkán Rohingyar issue duniyaiye siner, yián loi ki Rohingyar mamalar solution aibo? Te solution aiyér de óti gile, aziya 9 bosór fán eçé edún ham gorí solution no aiyé ká? Te ehón no aiyér de óti gile añárattún eçé ki ki weakness ókkol asé, cis iín añára beggúnottú saá foribó. Saái baade cis yiánoré muúmikká loi zaibólla añárattún ekkán cisore beci húciyar ówa foribó. Yián óilde kiyán hoilé fifth generation warfare, zibá no nai mazé ehóno estemal gorér. Íba añára Rohingya koumor bútore zodi golai diyé de óti gile, zeilla yar age gollil, añárar mosola honodin muúmikká no zaibo. Añárare añára dhoilla bodhoilla mosola tákit faribo, añárare añára ducmon honodin boni no faijjó. Beggúnore bái hísabe ezzonottú ezzone deká foribó, misunderstanding ódde óti gile añárar bútoror internal mosolare internally hól gorá foribó. Cis yián loire muúmikká no za foribó. Etolla hoitó saile cúngorí Rohingyar activist leader ókkolor hamor zoriya Rohingyar issue muúmikká bout giyé. Olekin añárar ducmon beci powerful de etolla. Eddur loiyóre to añára solution no fair. E ducmonor same position or mazé zaibolla añárattún beggún cooperately ek thinking loiyóre dhoilla bodhoilla angle ottún kélai añárattún muúmikká añára foribó, toi bade Rohingyar mamalar solution aibo. Ehón ziyán asé, yián óilde, dóro, uggwá manúic hísabe añár nizor freedom, añár nizor azadilla añí lare fight goijjum hoddé yián, advocacy through, leká through, yatoba mane nize fight goijjum hoddé yián honótte ekkán zulum no. Kiyólla yián ekkán añár óide zibonor ki birthright. Te etu kuno yiánore zaiyóre zodi se añára government ore buzaito saidde óile, Bangladecor government e yiánore hondilla bafe buze, ar yiánolla ki bafe. Mani añárar question óilde, freedom is a birthright. Mani, ziyán azadi asé, yián óilde añár óide yián, toi yián ekkán añár hók. Toi yiánolla zodi se fight goridde óile yián honótte zulum no, crime no. Toi yián zodi se añára Bangladecor government ore hoito saidde óile, hoito zaidde óile, Bangladec jinis yiánore hondilla bafe lo, ar Bangladecolla yián hondilla. Yiánolla Bangladece ki response gore ar ki, yiánor mazé Bangladecor hondilla bafe. Cis yián añárattún buza foribó de jinis kiyán hoilé, añárar hók añára faibolla añárattú ki gorá foribó hoddé jinis yián goríbar age ekkán cis fottí zonor demakor mazé aá foribó. Yián óilde ki, foila cúrur mazé añára ehón ziyót así, yór mazé ki añára azad hísabe así náki gulam hísabe así? Añárattún moidanor mazé zai, International law mutabek ham goríbar age añárattú ekkán ciz beci clear ówa foribó de, foila nizoró nize gulamiyotor ehsas dilor mazé aa foribó. Zetidin foijjonto gulamiyotor his no óibo maincóttu, etidin foijjonto azadir mehénnot gorón bekar. Mesal hoito saile, añár gaar mazé honó dhaháttu zudi oin laiggé de óti gile, oin laiggé de yián zudi añí his no gorí, añí oin yiánottún basibálla cesta no goijjum. Zettór mazé oin bazibo, baijjé de yián añáttu his óibo, ettór mazé añí yiánottú basibálla cesta goijjum. Añárattún ham goríbar age fottí zon zonottún gulamiyotor his ówa foribó age. Añí ehón ziyót así, zebábe así, zeilla gorí así, yián azad hísafe nái, añára gulam hísafe así. Yián zedin fottíggua Rohingyar individual maincóttún ehsas óibo, yar baade next aibó de óilde ki azadir fikir. Ehón ehis no óiba de añára zudi así de yián mazé as a freedom hísafe así en buzí de óti gile, yián añára azad hísafe así en buzí de óti gile, azadilla honikka muúmikka forward no goríbo. Etolla añárattún step yián ó zar fúañti fúañti fottí zonor mind or mazé, yián añárar dec no, yián añára gulam hísafe así, añára azad no, añárattú ekkán dec accíl, ehón asé, yián óilde añárar native land, yián añárattú za foribó, etolla bóli añáttun zaibálla ki gorá foribó, yián fottí zonor mind ot age gola foribó. Yián zettór mazé goli zaibó goi, ettór mazé añára zudi 12 lak manúic yíot así, 12 lak maincé zudi añára honó ekkán initiative lodde óti gile añárar right olla, ettór mazé acá gorír honikka añárare ki no goríbo, block no goríbo. Lekin dorhar de ki fottí zonottú ciz yiánore buzá. Yián beci important. Kiyá? Uggúa koum zettór mazé gulamiyotor mazé bóle fori zagói, ettór mazé gulamiyotottú azad óibolla hodin ham gorá foribó. Zibá Pakistanor Allama Iqbal sáb asé, ibá hodin hotá hoilde asé, ciz inore añárattú nozor laga foribó. Yé mutabek zudi añára forward gorí de óti gile, toi baade añára azadottú ki óiyum? Gulamottú azad óiyum. Ibá hoódde ki? Hoódde, افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کا تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. Uggúa azad óito saá de uggúa koum zudi gulamiyotottú azad óito saá, fottí individual ottún step lowa foribó. Zudi se fottí individual no loi, hodún maincóre zudi yiánore responsibility hísafe ítara gorók, añára boi táikkum, en hoódde óti gile keén óibo? Yián hoódde hondilla, hoódde, چلتے ہیں دبے پاؤں کوئی جاگ نہ جائے، غلامی کی اسیروں کا وہی حظ ادا ہے. Zudi se azadilla nizor hókolla lora foribó de time ot no gorí zudi honikka boi táikke de óti gile, dhul baijje ede time ot zudi seton no de óti gile, manúic inolla bóle sáza óibo de bóle ki? Gulamiyotor biri. Te gulamiyotor biri ibá honottú théngottú ki óibo? No siribo ar. Te gulamiyotor biri no sirle keén óibo? Azad. ہوتی نہیں جو قوم حق بات میں یکجا، اس قوم کی حاکم ہے فقط اس کی سزا. Ze koum niki hók hotár uore ettefak no óibo, hók hotálla bóli nizor right olla bóli ore stand no goríbo, iballa sáza bóle kiyén hoilé, baáre honó maincóttun, honó uggúa areggúa koumottún, areggúa gurufottún aiyóre sáza diya no foribó. Koum íbar bútore zibá niki hókumot goróiya foida óibo, koum íbare lead óiya toiyar óibo, íba hí sáza koum ínolla kafi. Te etolla ciz inore beggún zudi añára nozor lagai de óti gile, añárattún foila cúrur mazé zon zonottún demak toiyar ówa foribó. Demak toiyar gorí baade añárar stand añárattú lowa foribó, añárar motherland ore belong goríbar lage. Otherwise añárar zibon kemon mazé. Bangladecor government e zodi se honó policy toiyar gorí dóile, yíanor mazé zaiyóre UCR e hon torika, hon role ganore play gore? Ín beggún depend gore kiyór uore hoilé policy r uore. Policy hoilla gorí banaiye. Ítara ki policy zibá national policy goríbo, ibá ki diplomatic solution olla bóli goríbo, naki militarily solution olla goríbo? Ciz yían age añárattú saá foribó. Kiyá, zehétu añára, yían añárar dec no, añárattún solor, sol nasé de bóle kúñçar bol loiyóre. Añárar kúñça óilde Bangladesh government. Government íba hoddúr strong loiyóre position banaibó, policy re banaibó, strategy re banaibó. Yíanore añárattú saiyóre, añárattú ki gorá foribó? Stand lowa foribó. E policy yían loibolla bóli, policy yían banaibólla bóli, policy banaibór fúañti Rohingyar concern uore policy r mazé input gorón hub important. Ar no ódde óti gile 2018-or MOU Borma loi, UNHCR loi Bangladece goijjé fán ói zaibo. Bangladecor mazé Rohingyalla solution tuaito zaiyóre to, Rohingyar crisis yíanor solution tuaito zaiyóre, Bangladecor international politics plus zeén donor interest asé, donor ókkole thiañ dito zaiyóre, ítara hodún ki ókkol de, mane, ki hoó, limit de bade zaiyóre, ítarar hodún ki táke, kaida kanun táke. To ínolla zaiyóre, e jinis íni, international politics oddo donor ókkolor interest e Bangladecor decision ore kibábe, Bangladesh decision making ore kibábe shape? Yían beci ekkán important jinis. Duniyar mazé ehón siyasot solodde óilde affe aiyó. Kessú dile kessú fade. Zendilla añárar zibá ehón negative actor asé, añárar zominor mazé tará ehón óucok gorér. Ítara zudi ehón honíkkare hoódde óti gile añára kessú diyum, di faribó ítara. Dibálla asé. Kiyá ítarar ettór mazé territory control óiye. Ettór mazé ziín añárar initial nainga ókkol asé, ítarare zudi hoódde óti gile tuáñrare ei ciccán añára di diyum, protect goijjum hoi faribó. Te ehón e kisimma ekkán jinis, Rohingyaye dibolla, bargaining goríbolla Rohingyattu asé ki? Rohingyattu zettót mazé bargaining goríbolla kessú nái. Añárattu ehón saá foredde ki humanitarian issue loi, as a human being, humanity loiyóre añárar mosolagán honikka hól gorí dibolla aiyér ki na? Yián añárattu saá foredde endilla positionot añára fori giyói. En hálotor mazé añára ar zone hoótte aiyér yiánolla sai táa forer, añárar ikká uñzi honikka no aiyér de. En hálot zettót ói giyói, fúañti fúañti arekkán jinis óiye. Duniyair mazé Rohingyar issue baade aró dhoóñr dhoóñr issue ókkol uçí aigiyói. Góror mazé serak no zali honikka mosjide mombatti no dibo. Te zar ham te goríbolla, zargán te sólibolla, zar interest loi te ham goríbolla tará cómoi no fadde eçé. Rohingyar interest loi hone ham goríbo, cícen añárattu buza foribó. Etolla añárattún beci zoldi goríyore añárar solution añára loibolla, dhoóñr dhoóñr issue ókkol duniyair mazé uçí aiyér de, iínoróttu Rohingyar mamala influence goríbolla, añárattún fottíek relevant actor loiyore cooperate gorí, donor country ókkolor óite, ar oinno relevant actor ókkolor óite beggúnore motivate gorí, convince gorí, mamalar solution, zen sustainable repatriation, return to original homeland asé, cíciyánor torof zon beci important. Ar noóile duniyair mazé oinno issue ye mosola yiánoré ki gorí félaibo? Añzai félaibo. No añzibor age añárattu solution or torof zon. Ethical leadership, ethical leadership or mani ki onor hañsé? Dóro, one to president, onor hókumot, mani one president hísabe ham goródde, one ekkán stateless context, mani añárattún kintu añárar gór asé, añárar dec asé, kintu añárare stateless context, zen refugee context or mazé zodi zai onor ham gorór, onor yiánolla onor hañsé ethical leadership mani ki? Ekkán cíz óilde buza foribó de jinis, añárattu leadership mani maincóre instruction don no, maincóre inspire goró. Ze inspire tuñí ze topic or uore leadership dibolla sór, yián loiyore maincé onore biccác goron. Te biccác yián ói zaite beci important de kiyán hoile communication with basic level. Zin public asé, itarar interest ki asé, itarar need ki asé, itara ki feel gorer, itara hon halotot asé, cícinore beci basic level tuloti zanon, tarar loi communicate goron, tarar loi trust build goron, zettót mazé iín beggún goríban, onore zettót mazé biccác goríbo, trust build goríbo, edin onor awasor fúañti manúic beggúne lobbaik hoi awas dibo. En zodi no gorí, añára zodi instruction follower banaito saá de óite gile, honodin solution no aibo, community ye biccác no goríbo. Fúañti fúañti añárattún cícinore buzíte añárattún fottí zonottún e cíccán demakor mazé raká foribó de, añára ekkán añárar motherland or mazé independently ham gorídde no. Añára ar zonor zominor mazé gorír, gorídde gorír añárattún goríbar hoddúr ki asé, mumikká faibar legal añárattún right asé. Cíciyán añárattún nozor raká foribó, yiánottú zaiyóre misunderstanding no fan. Fottíkkán cíz itarar loi Bangladecor hókumotore zanai, itarare icára di, itarar loiyóre biyasana gorí mumikká zon beci dorhar. Kiyá? Itara añárare biyasana don mani en no de añárare control goron. Mesal, uggúa gas lagaiyé, gasor mazé zodi gíra diyé de óite gile, ki gas íbare mari félaibolla gíra diyé de, naki oinno januare gas íba hái no faribolla gíra diyé de? Toi hái no faribolla gíra de tolla faní diyóre mumikká loi zaibolla, añára zodi así de dec yián, itarar loi añárar loi misunderstanding no óibolla, fottíkkán cíz cooperate gorí tarar loiyóre mumikká zon beci dorhar. Yián loiyóre zaibolla, añí fottí uggúa Rohingyar activist leader ókkolore, e dec yiáne zebáfe añárar ekkán hésani goijjé, yiánore samne rakí misunderstanding foida no óibolla, cooperate gorí mumikká zaibolla buli añí yián ekká gorí request goijjum fúañti. UCR or mazé transparency ar accountability, iínore kibábe practice goron onora? Onorar to executive body asé, bade zaiyóre ar uggúa íbar tunar nisor giya asé position, endilla gorí beci manúic asé. To iínor beggúnor hañsé jinis yiánore ek torfeya beggún zaiyóre óibolla, transparency ar accountability re kibábe onora practice? Cíciyanore hoito saile añárattún foilla cúrur mazé, añára zettót mazé down to up leadership. Añárar fottíkkán decision president panel e lode no. Fottíkkán decision ziyán zentú suggestion aibo, cíciyanore EC through president panel e lode. En mani en hono ham nai ziyán oinno kiyé no zaniyóre en gorí gore, zane fán gorí gore. Fúañti fúañti zibá UCR or policy asé, zin rule regulation boner ar mumikká bonibo de asé. Iín beggúnore fúañti fúañti beggúnore hoói diya za, céce cíciyan amolot aiyé fán, implementation or mazé aiyé fán. Ére zeddúr UCR or rule regulation or baire honikka zodi limit cross gorí, zodi se illegal ham no gore de óite gile, illegal ham no gore de óite gile, cícinor accountability UCR e nibo. Zodi se illegal ham goijjé de óite gile, yián to UCR or code of conduct or mana. Endilla zodi code of conduct ore honikka break gorí hono ham goijjé de óite gile, yián e decor mazé kanun asé, e decór mazé hókumot asé, ítara ki gorí loibo, yiánore responsibility loibo. Zudi se legal mutabek goijjé de óite gile, yiánor responsibility legal way ore UCR e zar loi cooperate gora fore, ítar biyar loi cooperate gorí, mocuwara gorí, zeddúr fare eddúr modot dibo, dero, dibolla cesta goríbo. Onor hañsé honnán beci muckil buli buzón one, ki maincóre acá loiyóre hókumot gorón, mane leading people with hope, maincóre acá loiyóre hókumot gorón buli, hókumot gorón de yián ki muckil naki leading people with frustration? Honnán onor hañsé ki? Ekkán sis óilde beci buza foribó de jinis honnán. Añárar mosola yián aijja ek din dui dinor mosola no, beci lamba mosola, ar internationally ekkán issue boinna de mosola. Yiánor mazé zaiyóre manúic ólore instruction di, trust build no gorí, mumkin zaite sódde de gile honodin no zai. Hókumot hoó de íba field ot goré de no. Field or mazé hókumot goille, moidanot hókumot goille hókumot gora no, hókumot hoó de íba ador loi maincór dilor bútor gora fore. Te ador loi zedin one maincór dilor bútor maincór zaga loiba, edin one mumikká zaite, mumikká añçite onolla ki óibo? Asan óibo. Te sis yián óite maincór dilor bútor zaga bonite onottún beci bála communication, fottí ek manúic loi trust build óibolla onottu communication build up gora fore. Te communication zettór mazé build up goribo, onore biccác goribo, onor uore koume kessú ki rakíbo, acá rakíbo. Ar fúañti fúañti beci important jinis óilde honnán, insán hísabe beggúnottú gollot óibo. Gollot ón mani, gollot ói mani, yiántu uggúa lesson loilam, yián again ar mottú no óibo. Ar añárattú ekkán beci adot boni giyói de, añárare zodi honikka criticize gore, manúic íbare añára ducmon buli buzí. No, zibáye criticize gore, íbare añárattún cúkuriya zana foribó. Criticize gore de onore añára esela goríbolla. Yiánore íbaye criticize goijjé, sis yián aññí fúniyum, añár bútore zodi sóiyi weakness yián asé de óite gile, aññí pran goillám, ocubida ki asé? Zodi aññí íbar hotár, íbar criticism or zoriya aññí nizore nize thík gorí faijjí de óile, manúic íbare añáttu ustat mana foribó. Te añára ehón, añárattú ekkán adot ói giyói de, criticism ore añára ki no gorí? Accept no gorí. Ekkán jinis, dusra nombor or mazé, honó uggúa maincé ekkán bála ham goijjé. Íba zodi bála ham goijjé de manúic íba zodi añár ducmon ódde óite gile, aññí dei no fari de manúic ódde óite gile, bála ham goillé añára bála ham goijjé no hoó íbare. Íbare appreciate no gorí. Ar uggúa nizor loi gom manúic mogor íba ekkán illegal ham goijjé, hóraf ham goijjé. En óile íba aññí dei fari de íba pasé óile etolla íbar gán aññí like di boi táki. Kiyá? Añárattún ar zone manúic íba nizor loiyóre gom tók, gom no tók, yián doesn't matter. Lekin manúic íbaye goijjé de ham yián zodi gom ódde óite gile, añáttu appreciate gorí fara foribó. Eilla ekkán side añáttu foida ówa foribó. Ar uggúa nizor manúic zibáye hóraf ham goijjé, nizor loi beci gom óile íba hóraf de yián hoibar capacity añáttu táka foribó. Ín óilde añárattún mumikká eilla gorí zaiyóre forward gora foribó de jinis. Sis ín beggún ói zaite maincór dilor bútor zaga loiyóre maincóre giya zaga banaite añárattún e sis ínore accept gorí fara foribó. Ar nizor bútor ziyán jinis asé, ham yián aññí goillé be óibo de. Every human being is the selfish. It is the nature. Fottí uggúa insán selfish, mogor fottí ek selfishness ore fottí ek zagar mazé dahá no za. Onor zettór mazé community r issue ekkán aibo, yar mazé onor selfishness dahá de óite gile community azi zaibo. Personal interest ín ore dhikká raká foribó. Te añárattún nizor aññí goillé ham yián óibo, íte goijjé de no de. Sis yián añárattún eri di féla foribó. Ze ze ham gorér yiánor mazé ekkán bálai goijjé de óite gile, even manúic íba añár loi no bonileyo, sis yiánore añáttu appreciate gorí fara foribó. Yián beci important jinis. Dóron, añára zate manúic hodinor nature ek dhila no, beggúnor nature ek dhila no. Te yiánolla zaiyóre onorar UCR boinne óite, UCR mazé yó bútore bútore internal disagreement ókkol óit fare. Mani uggúa president loiyóre ar uggúa president loiyóre decision making or mazé zaiyóre bonaboni no óit fare. To one zate acting president hísabe, one jinis yiánore, onorar institution ore weakening no goríyore, jinis yiánore, internal disagreement yiánore kibábe? Insán hísabe fottí zonor opinion ek dhilla óibo hoódde sis yián honóttu no fare. Different people have different idea. Etolla añára sis ínore hól goríbolla hoilla torikale zaiyum hoilé, añárar hás gorí president panel e zaiyóre fañs zone boiyóre honó decision añára no loi. Honó ekkán issue aiyé de óite gile, añára yián EC member or mazé ki gorí? Submit gorí. EC member or mazé zettót zaibo, EC member or through íte ze bec maincé ziyánore faisala gore. Even yián zodi aññí sai de eilla no óileyo, sis yián añára accept gorí. Kiyá? Majority r opinion ore manon fottí zonottún sis yián responsibility asé. Tolla añárar fottí ekkán jinisore añára EC member or majority decision loiyóre añára faisalar mazé zai. Ére mazé arekkán sual aiyé. Mesal, majority maincé honó ekkán zodi illegal sizore zodi support goijjé de óite gile, añára yián kobul goijjé niki? Like Hitler. Hitler bec maincé support goijjé de genocide goijjé. Te noile yián añára sóiyi hoi faijjum niki? Hoó no zaibo. Yián maincé sóiyi hoódde hotá yián tabba wá cá gore né. Sis yián añára age nozor lagaiyum. Yiánore añára buzáiyum. Zettór mazé añára uldhai fuldhai hotá beggúnoré añára EC member or mazé zettór mazé deeply discuss gorí, sis yiánore reality neeli aiyí. Ettór mazé buzí baade añára decision or mazé zaibolla ki gorí? Cesta gorí. Acá gorír e kisimma jinis añáráre zetará ekkán bálai goríyore zaga yíanor mazé añáráre diyé, yíanor mazé e decor manúic, e decor hókumot, e decor pablike añára Rohingyar interestor baire zaiyóre ham goríbo hoódde cíciyan añára noóibo buli yían acá gorí. Kiyá? Tará yó musolman, añára yó musolman. Musolman hísabe añáráre uggúa mozlum, genocide victim hísabe zaga diyé de. Ítara añára Rohingyar interestor baire zodi ham goríbar táito, aziya 9 bosóror mazé ítara bout kessú gorí faitto. Acá gorí yían eilla noóibo buli añára acá goijjúm, fúañti fúañti arosó goijjúm, añára hodún mozlum, añára hodún genocide victim. Añárar Rohingyar mosola zebáfe positively hól óibolla zoruri, ebáfe añárar lói cooperate goríbo hoóde yían añárattún beci acá, yíanoré añára borosa goijjúm, fúañti fúañti beggún Allar torfóttu óibolla Allar duaiyé mani. Arekkán hotá zaire ziyán niki, ítara yó añára zeilla 2017 mazé genocide óire zaga yíanot aiccí, at the same time tará yó ódde zulumin háiyore aiccí. Étolla buli añára Arkanor zominor mazé zaiyum de, ítara yó aziya 9 bosór foijjonto añáráre félai no zagói. Añára yó taráre félai no zai. Étolla añáráttu ekkán ese uggúa ekkán zagar mazé zibon zabon gorí aiccí de, etebare tarár loi añárar loi ekkán communication, ekkán biccác asé. Étolla añára solution tuwaibar somot mazé fúañti fúañti zedún Bangladecor kemor mazé Arkanor zominottún aiccé de manúic asé, fottí zonoré include gorí añárattún solution tuwannán beci important. Éçe zodi añára kessú uite, kessú uite, kessú eçiyar, kessú eçiyar, en hoi zodi divide gorí félai dite gile añárar power ki ói zaibo? Homi zaibo. Añárattú power strong gorá foredde tollai fottí zonoré fúañti loiyóre mumikká zon beci zoruri buli yían añí acá gorí. Mani, eçé to bout añára 9 bosór zate ói zargói, añárar jinis yían beci, mosola yían beci lamba ói zargói, lamba ói zargói de eçe zaiyóre one hon añárar leader ókkole, mani activist ókkole advocacy goitto zaiyóre, otoba haz goitto zaiyóre, leadership loiyóre, hon leadership or, hon leadership mistake gán gorér, ze mistake gán añárar leaders ókkolottu, activist ókkolottu avoid gorón sa. Ítara añí no hoiyúm, Rohingyar activist leader ókkole mistake goijjé, añí honikkáre blame no goijjúm. Kiyólla hoilé, ze zentú fare, entú zar bote te nizor community loi ham gorér de, tolla mistake óiye hoóde lofzó íba zodi hoóidde gile, cíciyan sailé fúinte gom no laibo, eilla hoón no sa. Mogor hoiyúm yían, añára ham beci gorír, macállah, zar zar bote te te. Mogor zeddúr gorír, eddúr loiyóre zottót añárar mamala solution no aiyér. Añárattú aró ki improve gorán sa hoóde cíciyanor mazé nozor lagaibólla. Añára beggúnoré cooperate gorí, collaboration gorí, ek dhoilla thinking or mazé aiyóre, fottí zonoré, ekzon loi ekzon, ese genocide victim hísabe añí ot tákileyó, oinno decót oinno ki zon tákileyó, mogor din céce zaiyóre íba Rohingya, íba yó genocide or victim. Étolla añára beggún loi mili zuliyóre mumikká añárattún ki ki anéca ókkol asé, inore pran gorí mumikká zon behétor óibo. Añára ekzon loi ekzon taallukatoré barai, fúañti fúañti ze ziyántu fari yíanttún community interest ot zaiyóre mumikká forward goille, incállah mosola hól óibo buli yían ekkán acá goijjúm. Yar age yó question or mazé cícin clear gora giyé. Uggúa manúic, uggúa community zodi develop gora fore, azadi fa fore, toma hodún cíz ki gorí fela fore? Kurbani gorí fela fore. Selfish, personal interest, baade zaiyóre argument, ekzonore ekzon direct ducmana ducmani ói zagói de endilla, criticism ore accept gora, cícin gora fore, iín to asé automatic. Mogor añárattú zodi honó cícoré gollot gorér hoódde cíciyan honóttun ar, añára zodi ekkán gom gorí deháile, gollot yían automatic zaibo. Zettót mazé onor dinor foór aái zaiboi, andároré baijjai lora no fore, andár automatic zagói. Étolla añárattú honó maincóre zodi hoitó sailé ítarar gollotoré dehái donottún aró, íbar loiyóre cooperate gorí, onekkán zodi bála goijjó de óite gile, automatic ubar gollottán ki ói zaiboi? Sóiyi ói zaiboi. Étolla directly ar ekzonor gollot buli hoiyóre hoón, yían añí bála no, en buzí. Mani one to oneggúa representative hísafe, acting president hísafe onor ekkán giya tákit fare, long term goal tákit fare, yatoba mani during your presidency, zetodin onor president asó, etodinor bútore óit fare, yatoba yar baire zait fare. Eilla long term hono koumolla onor nizor hono personal goal asé né, koumolla hoiyóre, na bole añí koumolla yián develop gorí diyum, na bole añí koumore yián aní diyum, koumolla añí yiánor mazé mainly nize ekka beci dil diyóre haz goijjum. Kiyólla one president hísafe onottu fottí ekkanore same báfe sa forer, kintu nizor ekkán personal goal tákit fare. Jinis, dóro criticism homa, negativity re homa, tarfor illiteracy re homa féla. Te hon jinis gán onottún, onor main long term goal hísafe, leadership presidency t asó de yar bútore yatoba beyond presidency r bútore baire zaire hon. Ekkán jinis óilde beci mosola óilde, añára fottí ek hotá zodi maincóre hoi félai dite gile, añárar ducmone zani zaibo. Te yián hoiyum bana, Rohingyar interest or baire zaiyóre hono ham no goríyum. Rohingyattún ziyán need asé, cíciyanore mumikká forward goríbolla, ze zentú fare entú fottí angle ottú cooperate gorí mumikká zaiyum. Ar zodi cícinore specify goittó saá de óite gile, añárar Rohingya koumor ekkán boro muckil mosola óiye de ki, añára hono plan goríbar age cícin expose ói zagói, añárar ducmone fai féle. Yián óilde añárar ekkán anicca. Etolla añí e hotágan fottí uggwá Rohingyare aros goijjum, Rohingyar community plan program ziín asé, inore expose non beci dorhar. Etolla Rohingya koum inore 1.3 million, 4 million manúic ziín eçé así, itarare nizor motherland or mazé safety secure gorí, duniyar insán hísabe zebabe zindigi, añárar motherland ore again belong goríyore zai faribólla, añárar main final goal óibo de yián, yiánore target banai añára mumikká zaiyum. Inore keéngorí zaiyum hoódde sisin, community ibáre ziba camp or mazé asé, ín beggúnor opinion ore samne rakí, beggúnor motamot loi, mocarar sáñte añára mumikká zaiyum. Fúañti fúañti ziín añárar activist leader ókkol oinno oinno decór mazé asé, tará hodún gorí faribó de jinis asé, sisin añára loiyum. Ar tará ziín gorí eçé, ín añára goijjum. Beggún añára cooperately fúañti zaiyum. Añárattú ekkán beci ciz kiyal gora foribó de. Añárar ziba actor asé, ehón negative actor, ítara hondilla gorí kélar. Ítara fottí zaga zagar mazé manúic ókkolore diyé. Kiyólla diyé de, politic or mazé eilla diyara fore de. Hono ek part zodi cúngor dóti gile, ar ek part uçí aizaibo. Añárattú engori diyore mumikká za foribó, lekin ami goríbar cómot mazé Rohingyar need ore compromise no gora hoódde ciz yián beci focus raká foribó. Mani dóro, eilla ekkán asé. Uggwá one zate camp or mazé UCR presidency hísabe asé, one uggwá representative. Te to kono zera one presidency ó céc óibo. Céc to, céc ói baade maincóttu, maincóre one ki hon clear change. Mani directly e zagagan change ói, e zagagan or mazé change ainne, Moulovi Soidullah sáb ze iba president tákite e zagagan direct bodoli félai ainne. Eilla koum feel gore fán. Hon jinis ganor mazé onottún change ainto mone hoó? Hoito saile bout dhoilla hoó za, lekin insanor átor mazé Allah raikké de mehennot, faisala no raké. Yián beci huciyar táa foribó añárattún. Fúañti fúañti arekkán jinis, eçé añárar community r mazé zodi añára nozor lagai dóti gile, en hono jinis nai ze jinis Rohingya koumottú gora no foribó. Fottíkkán ciz Rohingya koumottú eçé hámaká ki gora foribó? Yiánor mazé zaiyóre hissá loi yiánore improve gora foribó, develop gora foribó. Kiyá? Añára Rohingya koum Borma azad ói elóti añára gulam hísabe zindigi gorí aiccí de. Añára honíkkar hókumot goijjí de nai. Te noile eilla uggwá community re mumikká loi zaibólla ki ki gora foribó hoódde sisin goríbar beci asé. Te añára acá goijjum ki ki goijjum hoódde sisin hoónottún aró kessú goríyore community zodi dehái dóti gile yián beci cúndor óibo. Kiyá? Añára mehennot goijjum, faisala gorí yián honnúa Allah, yián biccác gora foribó, mogor mehennotor mazé komzuri no ówa foribó, yián añárar responsibility. Mani dóro, UCR zate long term goal loire asé, UCR or bútore, next generation, dóro onora giyói, next ar uggwá election aite fare. Eiballa, hon young generation ókkol uçí aiyé de itarare hon jinis ganor mazé focus gora, mani dahái dor, onora guide goror zate next UCR or leadership or bútore tákiyore, koumolla bála ham gorí faribólla, yátoba zaiyóre beyond leadership ot zaiyóre young generation ókkola bála ham gorí faribólla, onora eilla ki prepare? Ekkán ciz óilde beci clear buzá foribó de añára UCR hoóde ibáre Rohingya community r namor mazé añárattú promote gora foribó. Hono individual maincór namor mazé añárattú promote no gora foribó. Kiyá? Añára Rohingyar zodi background ore añára sai zai dóti gile hono uggwá organization óile, hoggwá maincé zetará gore, itarar namor mazé ciz iba promote ói zagói. Yián añárattú no gora foribó. Yián óilde zetará niki ehón field or mazé añárar community asé, itará fottí zon zonottún UCR ibáre ownership feel gora foribó. Zettór mazé ownership feel goribó, ettór mazé ciz iba loiyóre mumikká community r namor mazé ciz iba baki tákibo. Arekkán jinis fúañti fúañti, añára beci fúnnilam de, añárar ekkán zeddúr boc óiye yiánor mazé, hoóde ziín niki hoóde young generation asé, ítara bóle future or leader. Añáttun ehón hoitó mone hoóde future or leader no, ítara present or leader. Bana future hoón mani en hoitó mone hoóde, añára ek term hái zaigói, ba añára mori zaile tuáñra aiccó. En hoóde folla en añáttu hoitó mone hoó. Etollá young generation ziba asé, ítarare añára hoiyúm de ki, tuáñra bana future or leader no, tuáñra present or leader. En mani ehón lodi tuáñra ham goró. Añára zodi bana añára gorí, uçí uçí no aiyó. Eilla dóti gile ciz iba no aibó. Fúañti fúañti arekkán jinis. Uggwá dudu kéla, añárar decór mazé uggwá dudu kéla aitó. Dudu kélar mazé óilde ziba dudu dudu hoi mumikká za, ibar mazé ibare ar zone thani dóri fissá loi aiyón. Añárattúno ziyán adot asé, uggwá maincé ham gorér, or mikká zaito sar, iba ekká goijjé, ibare ekká thani loi aiyón. Dudu kélar dhoilla yián añárattú no gora foribó. Ze ziyán gorér yián, ibare promote goró. Ibare yián loi mumikká zogói, ze hoto yián community r lakkán ki ó, faida ó. Etollá añárar UCR or leadership mumikká aibolla, añára be bana ciz ibare belong gorí, oinno kiyó belong gorédde no hoódde ciz yián mindset yián bodola foribó. UCR iba fottí individual Rohingyaye belong goré. Individual ottún ciz yiánore gosi lowa foribó. Gosi loile yián hoóñtte buziyum añára. Zodi gollot óile dahái dile esla goríbolla. Social media t gail dibolla no. Zodi esla goille ar fúañti fúañti bála mocuwara táile UCR or manúic ziyót asé yían mazé zai, ítarare bála mocuwara yían dile, ettór mazé añára buziyum de UCR ore Rohingya koume belong goré. Te acá goijjum mui yían fúañti fúañti arekkán, ibá uggwá zettór mazé systematically organizing system loiyóre uggwá platform boinné, ibá Rohingyar namor mazé baki táibolla añára cesta goijjum. Fúañti fúañti fottí zon zonore ciz ibáre nozor lagai, fottí zonoré gosi loibálla ki goijjó? Yíanolla hoito zaiyóre one zate youth asé de ítara, ehónor leader en hoór, zaiyóre diyan. Añí hotágan hoitó saiyum, añárar maa boináin zitará asé, ítara óilde añárar community r mazé majority. Ítara fonná fori faron, ítarar skill develop uán hoódde yían, tará nofaredde yían hosúri añárar maa boináindor no. Yían óilde hosúri añárar morot fuaindor. Kiyá? Añára ítararé, ítara fonná fori faribálla, ítarar ekkán environment create gorí don yían añárar zimma. Añárar maa boináin gór entú neiliyóre uán mazé maa boináin de fonná fori fare de ekkán environment zudi añára create gorí didde óite gile, añárar community hámaka fonná foraibó. Mogor añárattún zorurot óiye de honnán environment create gorí diya. Te añárar maa boináin rasta bái añárar ege fonná foitto zar, hon goitto zar, ítararé dhoilla bo dhoilla no hoi, ítararé maa boin hísabe suge dekón. Yían to añárar zimmadari. Hétolla fottí uggúa añárar bái boináin, bái en zin asé, baf bái en zin asé, ítarattún, fottí zonottún añárar community r mazé majority maiyafuain de tolla, ítarar izzot, ítarar somman, ítarar elóm, zebábe córiyotor mazé jayez diyé, córiyote Islamor mazé maiyafuaindóre fonná no foitto mana no goré. Fonná fori fare, mogor environment ki ówa foribó? Create gorí diya foribó. Yían maiyafuaindó no goríbo environment create, morotfuaindóttu gorí diya foribó. Engorí óre añárar maa boináindóre yó añárattún promote gorón beci zoruri. Fúañti fúañti zin añárar youth ókkol asé, present leader, ítararé añárattún ze ziyán goríbálla saár, yíanor zentú fari entú cúzuk dibálla cesta gorá foribó. Beggún añí goijjúm hoiyóre cicán no gorá foribó. Cúzuk faiyó foribó, dibálla cesta yó gorá foribó. Fúañti fúañti cúzuk diyé bóli, cúzuk yíanoré community r faidalla estemal goríbálla añárar present ar future leader duní dhaittún ki gorá foribó? Cicánor responsibility lowa foribó, zehóto koumor ekkán amanot misuse no ói. Ji, cúkuriya. Toi onor zeén skill development asé. Tóile one zeén arekkán hotá hoiyó, yíanottú ekkán sual aiyé de, ek háte tali no fure. Ek háte zodi tali no fure, tóile one directly men ókkole be responsible maiyafuaindór education olla, yían kibábe hoiban? One en no buzó né ki, jinis yíanor mazé zaiyóre duniyat, mani maiyafuain morotfuain duní zonor hosúri asé, bade maiyafuaindóttun saá foribó, maiyafuaindóttun elóm, cúde elómor uzu diyan diya foribó, ítarar independence zaitore, yían ítarar zate ekkán family r mazé son, ainor ekkán hotá hoi. Ekkán family re lead goré de mai, maiye zebábe hoó, maiye zodi se bazar aziya yían ainnon hoódde bafe einle anibó de. Toi yíanolla zaiyóre one zodi se bafore maiye einle no hoódde óile, toi maiye zodi se, bafe zodi se, baf loire discuss goríre zodi se hoó, zer fua adult ói giyé, yó gore baire zaito no diyo. Islamic way loi zaito do, kintu fuaindóre yó at the same time zodi se yían no cíka, o fut de, zodi se baire dekódde maiye hoi bare, zodi se tui ki hísabe no dekódde óile, tor boin hísabe no dekódde óile, tor boinore ar zone hóraf nozore saibo. Yían zodi se no hoódde óile, maiye yó no hoódde óile, bafe yó nosiyot no gorédde óile, etukkun mazé one directly zen menore diyon, morotfuaindóre diyon hosúri. Héndilla ki morot ek háte tali furaito hobar hotá hobar directly. Toi zodi se yíanore one héndilla loódde óile añárar beggúne morotfuaindóre focus, morotfuaindóttu ekkán negative insight ói zaibo de ki, añára zate hosúr bon, añára ibe hosúr gorídde óile añára ibe ki gorí de jinis yíanore. Toi yíanolla one en no buzó né ki, añárattún maa baf, maattú yó gorón sa, bafottú yó gorón sa, duní zonottún yíanor mazé support diyóre, maiyafuainde elóm fori fare fán environment gorí don sa, bade morotfuainde izzot goríyóre maiyafuaindóre hefazotot rakón hoódde yían, morotfuaindór zimmadari diya, morotfuaindóre baf mattú cíkon sa, en hoiyóre yían no buzó né ki? Hotá óilde ki, en hoilé morotfuaindór responsibility environment create gorí diya. En mani, ekkán zodi camp or mazé ehón asé, alhamdulillah, kessú fúna zar, bana maiyafuaindór iskul. Í maiyafuaindór iskul goríbolla ki maiyafuaindór ze iskul bañdibó? Yían bañdí diya foribó hattú? Yíanor mazé zaiyóre fonná foribó din hon tará? Maiyafuain. En óile eilla ekkán environment bana. Yíanor responsibility har de? Morotfuaindór. Óile ki as a community, maiyafuainó, morotfuainó, guraiyó, buraiyó, moulovi sábo, mastor sábo, ze ziyántu faro yíantu. Añárar ekzonor izzot arekzone keéngorí soillúm hoóde yíanoré motivate gorí, yíantu fottí zonor responsibility, fottí zonottú gorá foribó. Mogor ekkán maiyafuaindór iskul zodi síra gorí añára banaiyóre, yían mazé cúndor gorí, systematically gorí añára zodi ekkán iskul kúli dite gile, yían mazé maiyafuainde hámaká ze fonná foribó, yían morotfuaindóttu gorí don sa, yían hoitó sai. Ji, cúkuriya. Dóro, UCR olla, UCR olla aidde 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór zate presidency tákibo de 3 bosór onorattún. E 3 bosóror mazé onorattún hon jinis gán ódde óile kamiyabi óiye, UCR kamiyab óiye, héndilla buli buzón. Mosola óilde ki, en hoilé añára foila cúrur mazé saiyúm de honnán, añára decót zaibar age, decót zaiballa fottí zonor mind ready gowa, yían beci important. Mani, hoitó saidde yían honnán, azadi faibar age, azadilla ham goríbar age, gulami otar ehsas ówa. Yar bade bakigín ki ói zaiboi? Asan ói zaiboi. Te cesta goijjúm añára fottí zonor mindore, añára gulamiyotor mazé así, yían añárar dec no, añárattún dec asé, yían zaga foribó. hoódde yián loi demak toiyar gorá. Yar baade zaiyóre toiyar gorí baade añára acá goríyum UCR or zetidin tar dhéng asé, etidinor bútore añárar motherland ziyán asé, yiánor mazé safety, security, dignity loiyóre añárar zagat añára zai, añára ó de oinno insán eggúa zeilla zibon zabon gorér eilla gorí gorí faijjum hoódde yiánolla añára acá. Baade community sáñte tákile, Allaró zodi hukum táke de óite gile, incállah zai faijjum hoódde yián ekkán añárar hope. Ji, zodi se, mani repatriation zodi se delay, mani delay ói táke de óile lamba cómoi foijjonto, kibábe strategically yián óibolla, delay ódde óile yiánoré abar ki óibolla, way, pathway boniyaibólla UCR e kibábe ham goríbo strategically? UCR e sisinore Rohingyar community r interest ore base gorí mumikká forward goríbo, yián cesta goríbo. Fúañti fúañti ehón foijjonto UCR e cesta goríbo de honor, honnán hoilé uggúa national policy, e decór uggúa national policy ói zaibolla UCR e ki goríbo? Ehón lóti cesta gorér, gorát tákibo. Fúañti fúañti national policy zettót mazé ói zaibo, yar baade añárattún mumikká Rohingya koumottún añça beci asan óibo. Toi añára cesta goijjum, ar añára ziyót así e decór hókumote yó, public e yó saádde ki añára zoldi gorí añára decót zaigói farim. Añárattún beci ham gorá foribó. Bana Bangladecór kemot asé de UCR e goríbo de en. Bana bidecór mazé zin añárar murubbi ól, activist leader ól asé, ítara goríbo de en no. Tará zin gorí fare ín gorí, añára eçé así de ín loi beggúne mili, añárattú strategic plan banai, añárattú mumikká forward gorá foribó. Yián bana UCR e representative body óiye ítara goríbo, añára loi honókkan concern no goré, en hoilé solution no óibo. Te añára cesta goríyum de fottíkkan step beggún loi biyasana gorí loiyóre zaibolla. Te añára aijjó UCR boinné de bóut dec noi, der noi. Aijjó 2 mac 2.5 mac óiye de. Te 2 mac 2.5 macor mazé óito fare añára beca beci ekta arekkór loi aijjó añára communicate gorí no fari. Ar kessú loi hotá hoibolla time no fai, ar kessú entú loi añára time no bone de en táibo. Walekin añára e hotágan aros goijjum, kindly fottí zon zon cooperate goró. Añára gorí de inore follow goró, onora gollot óile añára personally contact gorí sisin thík goríbolla mocuwara do. Ar ki goríbolla onorattú bála suggestion asé, community r benefit olla, in añárare di do, añára ziyán fari yián añára goijjum, onora fottí zon zonore añárare modot goríbolla añára request goijjum. Ze tará humanitarian context loi ham gorér, mani añárar case yiánore, crisis yiánore humanitarian context hísabe saiyóre ham gorér. Tarfor zaiyóre UN, ítara añárar koumor solution ore gorí di faribó né, ar ítara solution ore saá né? Yián one ki buzó? Mosola óilde foila cúrut buzá foribó de, humanitarian issue ore zodi Rohingyar mosola hól goittó saá de óite gile, mosola yián hól ówa asan noó. Kiyá? Añára hodúne hoói de ki Arkanor mazé hoóde añára economic develop gorí. Ehón yar baade añára ítara Rohingyare ki goijjum? Repatriation goijjum. Humanitarian issue ore saá de ítara. Te noóile añárattú buzá foribó de Arkan hoóde yián, Borma hoóde yián en ekkán zaga, ze zagattún edún national resource ókkol neele, neele de sisin decót asé de maincé háibaré baáre di fare. Te en óite gile one íba manúic inore, dec yiánot asé de manúic inore economically keéngorí convince goríba. Ar en hodún decó asé duniyair mazé zinottún 1 bosór neele de ziníc in 2 mac háile fúrai zagói, bakigín baáttu luwa fore. E kisimma dec inore economically ki gorí fare? Convince gorí fare. Humanitarian issue loi. Borma hoóde dec yián to éilla noó. Yián to edún national resource asé zin hái baade baáre di fare. Etolla sisin yián loiyóre hól gora, humanitarian issue loiyóre, diplomatic, economic develop goríyore hoóde sisin yián eto easy óibo buli añí no buzí. Sisin yiánore zodi añára solution saité sai de óite gile, historically background ó saá foribó. Ehón duniyar national ar international politics ore saá foribó. Baade regional politics ore saá foribó. Fúañti fúañti beci important óibo de, añárattú diyán zaga beci important. Ekkán óilde Arkan, ar ekkán óilde añára así de zaga yián. Itarar ze honó, itara así de lombor, así de zaga yiánor maincór ar hókumotor interest or baire añárattú no zaa foribó, yián beci important. Ar uitara añárar ekta arekkór loi hondilla gorí kélar, itarar power ore añárattú zana foribó. Yar baade añárattún systematically plan loiyóre mumikká zaiyóre zodi añára goittó sai de óite gile, hól óibar incállah rasta asé. Lekin bana humanitarian issue hoiyóre hól goittó saile mamala yián solution aibó buli añí no buzí. Koumore message zodi dito sai de óite gile, añára óilde genocide victim. Onora dekór Rohingyar mosola hoçé hoilla soler. Toi añára zodi aijjó foijjonto añárare añára ki goille solution aibó hoódde yián zodi no buzí de óite gile, añárar mosola hól honikka gorí no faribo. Añára zodi añçibolla cesta goille ar honikka barái loibo. Añára zodi neçi tákile honikka barái no loibo. Etolla ze ziyót asó yiántun, ze zentú fare entú, fura Rohingyar interest ziyán asé, yiánor solution aibálla bóliyore, añí modot goríbolla, beggúne cooperate goríbolla aros goijjum. Fúañti fúañti añárar bútore ziín añárar platform ráta na hoó, cí ziínoré añára ekká duré rakíyum, añára ek báire arek báiye bái hísafe dekí, añára muúmikká zaibálla cesta goijjúm, fottí zon zon ze ziyót asé yíantun añára ekká seton ói, añára gúmot no táki, añára aijjó gúmot. Tóile aññí seton óibolla aros goijjúm, ar Rohingya báiyain ókkol ze ziyót asé yían mazé ekzon arekzon loiyóre totallukot barái añára. Totallukot zudi barái dóti gile, añárattún communication gorí dóti gile trust build óibo. Trust build óile añára ekkán ijjot thíbar toró zai faijjúm. Tólla aññí last hotá community re yían hoiyúm, añára gorídde jinis ín or mazé kessú gollot sollot zudi onorá dekó dóti gile onorá añáráre contact goríyóre meherbani gorí ki goríban? Añáráre thík gorí diban. Ar bála zudi honíkkattún mocuwara aiyé dóti gile yíano añáráre hoi diban. Añára onorár loiyóre biyasanar sáñte ziín ziín gorí fari iín gorí fottí ek part or mazé Rohingyar community ibáre rebuild goríbolla honó ek part e ham gorí cíci yíanoré gorá no zai. Ze ze part ot asé e part or mazé beggúne mili zuli muúmikká rebuild goríbolla, ekzon ekzon cooperate goríbolla, añárar gollotoré dahái dibolla, bála mocuwararé dibolla, aros goríyóre aññí community re message san dito mone hoór. Ji, cúkuriya onorá añárar fúañti aziya join óiye de yíanolla. Aziya etukkún fán añárar fúañti ze tará accíl ítararé beca beci cúkuriya. Furafuri cómoire añárar fúañti onorá lamba onorár kimoti cómoire añárar fúañti diyo de yíanolla cúkuriya. Stay tuned, we will see you in the next episode. Thank you.